le chêne abandonné. Dans la tiède forêt que baigne un jour vermeil, le grand chêne noueux, le père de la race, penche sur le coteau sa rugueuse cuirasse et, solitaire aïeul, se réchauffe au soleil. Du fumier de ses fils étouffés sous son ombre, robuste, il a nourri ses siècles florissants, fait bouillonner la sève en ses membres puissants et respirer le ciel avec sa tête sombre. Mais ses plus chers rameaux sont morts, squelette noir, sinistrement dressé sur sa couronne verte, et dans la profondeur de sa poitrine ouverte, les larves ont creusé de vastes entonnoirs. La sève du printemps vient hériter l'ulcère, que sointe la torpeur de ses âcres tissus. Tout un monde pullule en ses membres moussus, et le fauve lichen de sa rouille l'enserre. Sans cesse un bois inerte qui vécut en lui, se brise sur son corps et tombe. Un vent d'orage peut finir de sa mort le séculaire ouvrage, et peut-être qu'il doit s'écrouler aujourd'hui. Car déjà la chenille aux anneaux d'émeraude déserte lentement son feuillage plus sûr, insectes soulevant leurs élytres d'azur, tout un peuple inquiet sur son écorce rôde. Mais hier, un essaim d'abeilles a quitté sa demeure d'argile aux branches suspendues. Ce matin, les frelons, colonies éperdues, sous d'autres pieds rameux transportaient leur cité. Un lézard, sur le tronc, au bord d'une fissure, darde sa tête aiguë, observe, hésite et fuit. Et voici qu'inondant l'arbre glacé, la nuit, vient hâter sur sa chair la pâle moisissure.